Un peu de nous. C'est pour toutes les personnes qui m'ont fait croire que j'avais une once de talent. Si vous n'aimez pas, c'est à eux qu'il faudra s'en prendre. Cet ouvrage n'a rien de conventionnel. Il est à mon image. Une préface de Aram Geisset. J'ai aimé l'histoire derrière ce recueil et comment les textes avaient une suite logique. Un vrai romantique, féministe, mélancolique et indigné qui a bravé les difficultés de la vie et continue. J'ai rencontré la poésie. Elle avait un air bien prétentieux. Elle prétendait qu'avec les mots, on pouvait traverser les cieux. Je lui ai dit, je t'ai déjà croisé et franchement, tu ne vaux pas le coup. On m'a parlé de toi à l'école et tu avais l'air vraiment relou. Mais la poésie a insisté et m'a rattrapé sous d'autres formes. J'ai compris qu'elle était cool et qu'on pouvait braver ses normes. Je lui ai demandé, tu penses qu'on peut vivre ensemble? Je crois que je suis accro. Elle m'a dit, t'inquiète, le monde appartient à ceux qui rêvent trop. Rencontre de grands corps malades. On va à présent commencer par ma jeunesse scripturale. Le premier texte qui m'a été donné d'écrire. 50 nuances de mots. Je ne dis pas que les gens sont mauvais. Je dis juste que je devrais me taire sinon j'en payerais les frais. Je ne dis pas que tu éduques mal ton enfant. Je dis juste que tu ne lui apprends pas le plus important. Je ne dis pas que tu es mauvais donc ton fils le sera. Je dis juste que les chiens ne font pas de chat, est-ce que tu vois? Je ne dis pas que la vie n'est pas belle. Je dis juste que souvent je me surprends à contempler le ciel. Je ne dis pas que tu ne sais pas ce que tu veux. Je dis juste qu'entre Hawa et Aïcha, ton cœur brûle de 1000 feux. Je ne dis pas que tu ne mérites pas le bonheur. Je dis juste que moi, c'est toi la source de mon malheur. Je ne dis pas que le foot c'est leur vie. Je dis juste qu'ils pourraient rater votre mariage pour un derby. Je ne dis pas que nos parents ont tort. Je dis juste que j'aurais aimé être l'unique responsable de mon triste sort. Je ne dis pas que tu n'es pas un homme. Je dis juste qu'au lieu d'un mur en béton, toi, c'est ta femme que tu cognes. Je ne sais pas si je suis féministe. Je sais juste que si j'étais une femme, je ne voudrais pas qu'on m'impose ses limites. Je ne dis pas que ces deux-là sont amoureux. Je dis juste qu'une étincelle se promène entre leurs 4 yeux. Je ne dis pas que l'amour n'est pas beau. Je dis juste que ton prince charmant, tu ne l'auras pas en embrassant un crapaud. Je ne dis pas que vous devriez partager. Je dis juste que quand un pote fait quelque chose de bien, il faut le supporter. Je ne dis pas que... Bon, j'en ai assez dit. Et toi, qu'est-ce que tu as à me dire? Il y a les amis, puis il y a les amis qui deviennent la famille. De cœur ou de sang. 1 pour la famille, 2 pour la famille, 3 pour mes potes car il n'y a que dans mon cœur. La famille de sang n'est pas toujours celle qu'on porte dans son cœur. Père, mère, frères et sœurs, ou alors ces inconnus devenus partenaires de galère. S'il est vrai que les choix que nous faisons nous définissent, entre famille et amis, mon cœur balance souvent comme une balle de tennis. À partir d'une certaine somme, il n'y a plus d'histoire de famille. Car c'est souvent celui que tu appelles mon oncle qui te déshabille. La famille de sang, personne ne l'a choisi. Certains s'en priveraient bien pendant que d'autres s'en considèrent bénis. Tout au long de ta vie, tu te crées une deuxième famille. Ces amis grâce à qui tu as enfin donné un sens à ta vie. Pas que tu renies les liens de sang que la vie t'a imposés, juste que tu te sens plus toi avec ces compères que tu t'es trouvés. La famille de base peut te décevoir. Il paraît que tu dois les supporter jusqu'au bout. Tu n'as pas trop le choix. Et ces inconnus rentrés dans nos vies par un mélange de hasard et de choix, a-t-on le droit de les estimer au-delà de ceux avec qui on partage le même toit? La famille de cœur n'est pas toujours celle de sang. Pour tout te pardonner, le partage d'un même utérus est trop peu suffisant. Ton manque de considération et tes mesquineries ont fini de me causer du tort. Tout le monde ne tombe pas sur une famille de rêve, demanda Adebayor. Il est socialement prouvé qu'on a tous besoin d'une vraie bande d'amis. Et si tu trouves qu'ils le méritent, élève-les au rang de famille. Je ne te demande pas de mettre celle de sang et celle de cœur en conflit. Je voudrais juste qu'on revoie tous ensemble la définition du terme famille. Et toi, quelle est la tienne?
L'amitié, ce si beau mal. C'est vrai que dans de cœur ou de sang, je défendais l'amitié, mais bon. La vie ne peut pas être que rose, quelquefois il faut passer pour un con. Tu as la base, les vrais, depuis la nuit des temps jusqu'à ici reposent. Et les nouveaux venus. Et dans les deux camps, tu en auras toujours qui voudront ta peau. Jamais l'argent et le plaisir charnel ne nous sépareront. Mais pour moins que ça, notre amitié a coulé sous les vagues de Poséidon. Je voyais la lame tranchante se dresser au loin, et la main qui l'aiguisait était celle que j'ai très souvent sortie du besoin. 1 pour ma famille, 2 pour ma famille, 3 pour mes potes car il n'y a que dans mon cœur. Peu importe la fin de l'histoire, tu resteras une composante de cet hymne sans aucune rancœur. Le monde est tellement fou et faux. Beaucoup de gens touchent le fond et n'ont plus rien à perdre. Il n'y a pas plus dangereux qu'une personne qui n'a plus rien à perdre. Soprano. Mélancolique anonyme. Je sais que dans la vie, chacun a ses combats. Mais pourquoi c'est pour toi que mon cœur bat? Je t'ai connu sur un air de soprano, puis tu m'as touché et coulé comme le chant Tiro. Je ne connais pas ton rapport avec Jason et Jorel, mais je te supplie de rester loin de mes deux prunelles. Tu m'as fait croire que les anges n'existaient pas, mais j'ai senti ses ailes lorsqu'elle me prenait dans ses bras. Tout n'est pas ta faute, bien sûr, mais tes démons me rongent à l'usure. Même si je plie quand tu plies, à ta mort laisse-moi en vie. Ton deuil ne sera pas mien, loin de toi, je suis si bien. On en souffre tous un peu. Lorsque, sorti d'on ne sait où, on se sent malheureux. Il n'y a pas qu'à la vie qu'on doit répondre avec le sourire. Chère mélancolie, je signe pour le meilleur, pas pour le pire. Ne me prends pas trop d'énergie. Mes proches ont besoin de moi dans une forme olympique. C'est tragique comment tu détruis des vies. Malgré tout, je te dois quelques belles mélodies. J'espère qu'un jour tu m'en voudras et que pour la vie tu me quitteras. La mélancolie crée des individus que la société ne comprend pas. Et quand parfois tu me plonges dans la solitude, la musique et l'écriture se veulent mes compagnons d'infortune. Madame Bennington dit que la dépression n'a pas de visage. Alors, elle est à qui cette silhouette qui nous invite à prendre le large? Je connais une combinaison qui tue. Un mélancolique qui se croit assez fort pour faire face, l'ego rend têtu. Il paraît que la vie a un risque à courir. Puisqu'il faut vivre, autant le faire avec le sourire et se dire que le meilleur reste à venir. Elle s'appelait. Bonsoir, je m'appelle Jerry. J'aurais voulu, mais ce soir je ne viens pas conter ma vie. Plutôt celle d'une bonne amie que j'ai perdue car je n'ai pas su lire son mal-être entre les lignes. J'avais juré d'être toujours là pour toi, mais j'étais aux abonnés absents les jours où tu avais vraiment besoin de moi. Tu t'es tué, c'est ce qu'ils disent tous. Mais chacun de nous t'y a aidé et sur cette lame se trouvent nos empreintes à tous. À ton enterrement, nos larmes étaient aussi hypocrites que l'assassin du petit Bouba qui se joint aux recherches après avoir commis son crime. D'ailleurs, pourquoi j'écris? Je cherche à me rattraper, je crois. Dire que je ne t'ai jamais vraiment aidé à porter ta croix. La culpabilité me ronge au point où je songe à écourter mon séjour et te rejoindre dans l'autre monde. Les gens ont pourtant l'air de nous aimer, mais ne le montrent que trop tard. Si tu avais su que tous ces gens te portaient dans leur cœur, j'ose croire que tu serais resté. Je suis en manque de ta compagnie, de ton sourire et de ce visage sur lequel se dessinaient 1001 émotions. Depuis ton départ, je me pose un tas de questions. Et si un autre faisait comme toi? Et si c'était moi? Et si ton mal nous guettait tous? Et si personne n'était à l'abri? Ça n'arrive qu'aux autres jusqu'au matin où la roue tourne et nous devenons les autres. Le mal-être est un tueur en série. Donne-lui un angle de tir et il te prendra la vie avec grand plaisir. La meilleure thérapie, c'est d'en parler, à l'ère où l'individualisme pousse les gens à ne plus se confier. Je reste fidèle à ma peine. Prends-moi le pouls et ne t'étonne pas qu'il soit à peine audible. On espère tous avoir une fin paisible. Mais la vie est une succession de joies et de drames, chacun de nous y tient un rôle. Le temps guérit certes des peines, mais il est hors de contrôle. Ma peine, je la dévisage parce que je l'aime à la haine.
Malgré toutes mes déceptions, je n'en ai pas pris de la graine. Je suis le seul fautif, je ne peux m'en prendre qu'à moi-même. Je lui ai prêté allégeance, j'en ai fait ma reine. Elle est parfois de bonne compagnie. Gare à t'y habituer au risque qu'elle ne te pourrisse la vie. Vous savez quoi? Coupons court au sujet. Je me souhaite moins de peine et plus de positivité. Je resterai quand même fidèle à la mienne. C'est elle la garante de mon humilité quotidienne. Les livres saints sont les lettres d'amour que Dieu nous a écrites. La nonne. Je crois en Moïse, en Jésus et en Mohammed. Ce soir, je ne cherche pas à faire l'unanimité. Et je comprendrai que certains s'empressent de me condamner. Mais le moment est critique, à l'heure où l'interprétation de la religion devient de plus en plus bordélique. Certains croient tuer en son nom. D'autres séparent des âmes sœurs à qui on a demandé de troquer leur foi et qui ont dit non. J'ai très envie de questionner ma foi par moments. Je ne suis pas adepte du fait qu'on devrait croire aveuglément. Au lieu de mieux préparer le chemin vers le paradis, c'est la course à l'obédience qui compte le plus de reconvertis. La nature humaine est telle qu'il semble impossible de cohabiter. Mais viens les entendre nous prêcher leur pseudo-fraternité. Et si Dieu avait créé ces différences pour nous mettre à l'épreuve, Moïse, Jésus et Mohammed, paix et salut sur lui, sont tous les trois ses envoyés, la preuve. Trop différents pour se comprendre, alors on essaye de trouver le réconfort dans la prière. Mais cette différence a-t-elle lieu d'être quand on sait qu'on finira tous cendres et poussière? Je préfère un athée qui se comporte comme un croyant qu'un croyant qui se comporte comme un salaud. La religion est une bouée qui nous sert à rejoindre la rive lorsqu'on se perd dans les eaux. Il n'y a pas que les actes. L'intention et la motivation aussi comptent. La preuve, on pêche par pensée, par parole, par action et par omission. De toute façon, au jugement dernier, on en aura tous pour notre compte. D'ici là, que chacun vive selon ses convictions. Il y a un temps pour prier et un temps pour agir sans bruit et avec le cœur. S'il est vrai que Dieu juge les cœurs, la seule vraie religion, c'est d'avoir un bon cœur. Si vous n'avez pas les mêmes croyances qu'une personne, tant que cette personne œuvre pour le bien-être de l'humanité et ne fait de mal à personne, respectez ce en quoi elle croit. La révolution et la libération des femmes vont de pair. Et ce n'est pas un acte de charité ou un élan d'humanisme que de parler de l'émancipation des femmes. C'est une nécessité fondamentale pour le triomphe de la révolution. Les femmes portent sur elles l'autre moitié du ciel. Capitaine Noël Isidore Thomas Sankara. L'émancipation des femmes et la lutte de libération de l'Afrique. Comme disait l'autre, tout porte à croire que le bon Dieu est une femme. Et il nous a fallu si longtemps pour lui reconnaître sa valeur, quel drame. À l'heure où certains pensent encore qu'elles ne sont bonnes qu'aux tâches ménagères, laisse-moi te raconter l'histoire des femmes de ma vie. Je commence par ma mère. Je lui dois la vie et ce qu'aujourd'hui je suis. Elle a utilisé les bonnes semences et l'arbre est en train de porter ses fruits. Son parcours scolaire est certes très peu poussé, mais je n'ai jamais manqué de rien. Ma mère a un super pouvoir, elle sait se débrouiller. Et que dire de ces sœurs de banc qui ont déjoué tous les pronostics basés sur le genre? Les sciences ne leur résistaient pas. Nous non plus d'ailleurs en grandissant. Celles que j'ai rencontrées tout au long de ma vie. Dire que je vous dois toutes mes inspirations et mes plus belles victoires, c'est le moment de vous dire merci. Le 8 mars n'est pas le moment de les célébrer puis de s'en arrêter là. C'est le moment de leur reconnaître leurs droits, si tu ne le faisais pas déjà. Si être féministe, c'est défendre les droits des femmes et combattre les inégalités auxquelles elles font face, alors je suis féministe. Et vous devriez tous l'être. Enfin, j'ose espérer. Ce passé des femmes aboutit à un échec. Elles ont un sens beaucoup plus poussé du respect de la vie, quand les hommes ont le sens du respect du pouvoir. Ouvrons-leur tous les centres de décision et disons-leur, soyez vous-même. Ne nous imitez pas. Si on se bat pour avoir des femmes au pouvoir, c'est précisément parce qu'elles apportent ce que les hommes n'ont pas. Alors, dirigez en tant que femme. Réagissez en tant que femme. C'est là votre force. Et ce sera notre chance. Dr Denis Mukwege, l'homme qui répare les femmes. Man up. Je suis ce qu'il y a de plus masculin, je n'en doute pas.
Et même si mon côté féministe te fait douter, ça ne me touche pas. Dommage que tu me vois en partisan du matriarcat. Sur mon front, il n'est écrit qu'à mort le patriarcat. La corrélation que tu te fais ne me surprend pas. Trop occupé à le décrédibiliser qu'à essayer de comprendre le combat. Mais accorde-moi une poignée de secondes, que je te fasse voir à quoi devrait ressembler le monde. Si le féminisme pour toi a l'air menaçant, c'est parce qu'au fond, tu n'es peut-être pas innocent. Non, ton crime ce n'est pas d'être né homme, c'est de vouloir ramener tout ce qu'on dit sur la femme à un problème d'hormones. Hormones sans lesquelles d'ailleurs tu n'aurais pas connu la vie. Mais ce sera une autre fois le cours de biologie. Revenons-en à nos moutons et à notre pâture. Être une femme dans ce monde sonne comme une mésaventure. Au lieu de rééquilibrer la balance sociale, tu flippes parce qu'en vrai, tu ne vaux pas très cher à chance égale. C'est l'unanimité pour reconnaître leur bonne gestion du foyer. Mais ça commence à balbutier quand elles réclament plus de responsabilités. Faut qu'on m'explique pourquoi cette lutte de libération dérange autant. Ah oui, il ne faut pas blesser l'ego du cousin de Laurent Houtan. Aussi normal qu'il est de se remplir le ventre, il est tout autant important de savoir découper des oignons en tranches. Tu ronfles toute la nuit et tu t'enfouis sous la couverture. Mais refaire ton lit à ton réveil ne fait pas partie de tes vertus. Quand tu sors le soir, c'est pour t'amuser. Mais quand elles le font, tu y vois une invitation à se faire agresser. Si aujourd'hui, je ne mâche pas mes mots, c'est parce qu'en fait, trop c'est trop. Pourquoi c'est à moi de justifier mon féminisme? C'est limite si on ne m'accuse pas de banditisme. À ce que je sache, on ne leur demande pas de justifier leur masculinité toxique. Prête-moi une autre poignée de secondes pour faire appel à ta logique. Je ne dis pas que c'est le seul problème, mais réglons déjà celui-là, histoire d'alléger le baromètre. Qu'elle soit ta mère, ta sœur, ta femme, ce n'est pas ce qui compte. Elle est une femme, c'est suffisant pour mériter le respect d'un homme. Je ne veux pas que ma rage tire en longueur. Appelons nos frères à l'ordre lorsqu'ils se font les oppresseurs de nos sœurs. Men are trash, c'est aussi pour les complices. Être un mec bien ne suffit pas. Aide-nous à corriger le vice. Men are trash fait appel à notre responsabilité collective. C'est la faute à chacun de nous, donc jouons-la collectif. Chacun de nous a une influence, rendons-la positive. Nul n'est à l'abri. Le patriarcat est un tueur sélectif. À ma fille, d'ici ton arrivée, je tâcherai de rendre ce monde plus égalitaire. Je ne supporterai pas qu'on veuille y faire taire. À mon fils, relis ces textes autant de fois que nécessaire. Je suis sûr que tu sauras quoi en faire. Laissons tomber les étiquettes. Ça marche mieux sur les produits du supermarché. Aurore Monda. Anticonformiste. Avec tout le respect que j'ai pour ce monde, je trouve que vouloir régner parmi les araignées quand on est une fourmi est un suicide, et non un manque d'ambition. Certains diront que je me cherche des excuses. Mais à part le blabla interminable, qu'est-ce qu'on fait de concret pour laisser place à la jeunesse pourtant incluse? L'expérience fait la différence. Mais dis-moi comment acquérir de l'expérience si tu ne me laisses pas ma chance. À l'ère où l'image qu'on se fait de toi compte bien plus que ce que tu peux avoir dans la tête. Moi qui croyais que l'habit ne faisait pas le moine, tout comme le bazar ne faisait pas le blédard. J'aimerais bien qu'on fasse abstraction de l'âge, du sexe, de l'apparence, et qu'on laisse juste le talent et les compétences faire la différence. Ce sont les règles de la société, alors il est temps de les changer. Moi, ma jeunesse aime le sport, la mode, les sorties. Mais on est aussi bon à autre chose qu'à être des groupies. Excuse-nous d'aimer la lutte, la musique et la danse, mais le milieu des strass et paillettes nous séduit avec de bons arguments pour nous donner envie de rentrer dans la danse. La guerre des générations vous fait croire qu'on est là pour prendre votre place. Mais au fond, ce qu'on veut, c'est juste avoir notre propre espace. Mais vous êtes trop figés sur notre dépendance aux avancées technologiques de notre génération pour voir à quel point notre euphorie de jeunesse est porteuse de solutions. Dans une société où il est dur pour certains de se réaliser parce qu'ils refusent de se conformer, retenons-nous de reprocher aux gens de ne pas assez être eux-mêmes quand notre regard les oblige à faire recours à des masques. Je croirai en l'amour autant de fois que ce garçon crie au loup. Je m'investirai toujours autant, peu importe le nombre de mauvais tours. Pourquoi je m'inflige cela? Serais-je devenu fou? L'amour a ses raisons. Des nôtres, ils sont fous. Takeaway. Et il y eut ce fameux jour où nos regards se sont croisés.
J'ai voulu te faire mienne, mais un autre était déjà passé. Le problème avec le temps, c'est que trop souvent il se joue de nous. Ta vie sentimentale semble stable, mais je n'ai pas l'intention de passer mon tour. J'atteins à chaque virage en espérant votre chute. Je n'en ai que faire d'être votre sorcier du moment où je suis ton parachute. Aussi vrai que le karma existe, il y a des luttes qui valent la peine de prendre certains risques. Quand je t'arrache un sourire, je suis si fier de moi. La symphonie de tes fous rires pour moi, c'est un exploit. Par moments, je rêvasse, je succombe à l'euphorie. Mais la vie est faite de rêves, faut juste savoir les accomplir. Le mien, c'est de t'emmener là-bas, pour que devant Dieu et les hommes, je te bague le doigt. Je me vois déjà orner ton annulaire gauche, même si notre histoire n'est qu'une ébauche. Tu aimes nier les évidences, mais ton regard te trahit et m'invite à rentrer dans ta danse. Et si le ciel venait à m'exaucer, je passerai le restant de ma vie à te mériter. Même après échec et mat, mon rêve continue. Devine quoi? Jamais je ne te laisserai tomber. Et si par inadvertance ça venait à arriver, aussitôt je te relèverai. Aussi longtemps que le vent soufflera, notre roue tournera. Pile je suis à toi, face tu es à moi. I don't care about what you have, I will give you what you deserve. 7 milliards de sourires, mais le tien reste mon favori. I wish I knew your love language. Ainsi valse la vie, ainsi s'estampent nos souvenirs et tout ce qu'on avait construit. Le temps est mi-figue, mi-raisin. Faut croire que de nous deux, la distance veut avoir raison. Je nous croyais plus forts, plus tenaces. Je ne m'attendais pas à ce qu'on succombe dès la première menace. Le temps était certes nuageux et rempli d'orages, mais on parvenait à atténuer son gris d'un bout d'orange. Ainsi valse la vie, ainsi s'estampent nos souvenirs et tout ce qu'on avait construit. Dis-moi, tu es plutôt regret ou remords? On a certes pris le mauvais départ, mais qui a dit que c'était mort? Il faut savoir reculer pour mieux sauter, dit-on. Si je recule, c'est pour faire le fameux grand saut du dicton. C'est de bonne guerre que par moments on se prenne la tête. Les réconciliations sonneront comme une fête. Mes rimes sont aussi évidentes que notre duo. J'ai pris trop de temps à te hisser haut. I wish we have met at the right time. La valeur des mots dépend de la bouche dont ils sont issus. La première fois que je t'ai vu, j'ai tout de suite su que tu n'étais pas d'ici. Mais j'avais mes démons et tu avais aussi les tiens. Rencontrer la bonne personne au mauvais moment, ça fait un mal de chien. On s'était alors promis de se donner du temps. On a omis que nos fuseaux biologiques étaient différents. Les secondes pour moi duraient trop longtemps. Ce qui devait nous sauver entravait plutôt nos sentiments. Tu n'arrêtais de me demander de faire preuve de patience. Mais moi, je comprenais. J'espère que tu vas bientôt perdre patience. J'ai tenu autant que j'ai pu et maintenant je m'en vais. Tu as essayé de me retenir autant que tu as pu, mais en vain. On n'est pas tombé d'accord sur la position de la charrue par rapport au bœuf. J'ai la boule au ventre et j'espère que tu partages mon vœu. Que le ciel permette qu'on se retrouve à la bonne heure, parce que j'ai juré qu'à la vie et à la mort, je serai garant de ton bonheur. Je t'aime en noir et blanc. Ce soir, je t'écris motivé par la nostalgie. Loin de moi l'idée de mener la guerre à ton nouveau chéri. C'est juste que j'ai du mal à t'entendre dire que je suis ton passé. C'est juste à ça que tu résumes tout ce qu'on a traversé. La vérité, c'est que je mens si je prétends t'avoir oublié. L'autre vérité, c'est que toi et moi, notre étoile ne peut plus briller. Mais je trouve extrême de vouloir me rayer de ta vie. Chacun de nous a à sa façon détruit notre paradis. On peut toujours s'en vouloir, mais il serait sage qu'on se pardonne. Je reconnaîtrai toujours ta valeur ajoutée à ma personne. Je mérite tout comme toi que mon apport soit reconnu. Mais ça ne m'étonnerait pas que tu l'aies laissé à un autre coin de rue. Par moments, penses-tu à nous et à tous ces projets pleins de folie? Te fais-tu des films de ce qu'on serait devenu? Par respect pour toi, j'ai changé tous les scénarios. Je ne vois personne qui tiendra aussi bien ton rôle. C'est dur à croire, mais je te souhaite le meilleur. Dire que j'ai juré être la seule source de ton bonheur. J'espère que je te manque autant que tu manques à mon quotidien. Ce n'est rien de condamnable, mais en même temps, je sais que ce n'est pas bien. The one who got the way. Je ne suis pas sensible à leur charme, je ne suis sensible qu'au tien. Et
quand je plonge mon regard dans le leur, c'est toi que j'y vois. Chacune d'elles me rappelle pourquoi c'est toi que j'ai choisi. Dire que c'est comme ça que je t'imaginais dans mes rêves. Avec toi, je ne jouerai pas à la comédie, même si je suis bon à ça. Tu m'as donné le premier rôle, je ne te décevrai pas. Tu trouves que j'en fais trop, que je manie bien les mots? J'ai besoin que notre loyauté déficelle de Tata et de Pablo. C'est sur un air d'incessamment sous peu que j'ai prié le ciel de tomber amoureux. Je me voyais déjà orner ton annulaire gauche quand notre histoire n'était qu'une ébauche. On s'est défiés, on a tous les deux perdu. Mais après échec et mat, notre histoire continue. Heureux de voir qu'il n'y a pas qu'aux princes qu'on réserve les princesses, parce que je ne te mérite pas. Je le répéterai sans cesse. La chance étant de mon côté, j'ai décroché le gros lot. Je passerai le restant de ma vie à mériter ce cadeau. Je n'ai pas besoin de regarder les cieux. Pour voir une constellation, il me suffit de plonger mon regard dans tes yeux. Sans toi, la vie me malmène. Tu es ma force et ma faiblesse, mon plus beau dilemme. Ce n'est pas le temps, mais plutôt toi qui as guéri mes blessures. Tu es ma plus belle bataille, j'en ai la certitude. Tu mérites que j'abuse de tes qualités. Et il n'y a que pour toi que mon genou va plier. Because of you, I thank Jehovah. Et pour toutes ces choses que je n'ai jamais su te dire. Je n'en trouve toujours pas les mots, c'est ça le pire. Je t'aime, tu t'en doutes, mais pas assez. Je t'ai trouvé des suppléantes, mais personne pour te remplacer. La vie ne s'est pas fait prier pour rendre les choses difficiles. En même temps, ce n'était écrit nulle part que ça serait facile. J'ai un soupçon de talent pour l'écriture, mais je peine toujours à t'écrire ma gratitude. Notre première conversation avait tout d'un monologue. 9 mois durant, tu me décrivais à quoi ressemblerait mon nouveau monde. Tu es cette chaise sous mes pieds quand une corde me tient le cou. Ne te retire pas, de peur de me priver de mon pouls. Tout compte fait, j'aime bien ne pas savoir quoi te dire. Il faut que je me donne suffisamment de peine pour te séduire. Si le soleil ne te sourit plus et que la vie ne t'offre que la pluie, je serai là. Si les éclairs te font trembler et que la nuit tu ne trouves pas la paix, je serai là. Soprano. Ladies and gentlemen, your boy Gentleman. Pour le moment, je suis loin de briller sous les feux des projecteurs, mais j'apprécie l'éclat de vos bougies en attendant mon heure. Je me permets un petit caprice aujourd'hui, je fais ma star. Mais de vous à moi, j'écris plus pour rendre hommage à notre histoire. Merci à ceux qui sont là depuis le début, mais aussi à ceux qui rejoignent l'aventure. Promis, vous ne serez pas déçus. Si seulement je me voyais à travers vos yeux, je verrais peut-être autre chose que cette image que je me fais de moi, le belliqueux. Et si on repartait au début de mon histoire, je suis sûr que si je vous raconte ma genèse, vous aurez du mal à me croire. Il n'y avait jamais un jour où mon ciel n'était pas gris. À croire que ça me pesait d'esquisser un sourire. Avec le temps, j'ai appris à devenir un autre. Un blagueur, un tchatcheur, un taquin et je ne sais quoi d'autre. Faut pas m'en vouloir si ce texte est richement pauvre. Pour parler de moi, je ne sais jamais trouver les bonnes proses. J'ai tellement d'épines à ma rose, vivement que je trouve la jardinière qui se dédiera à ma cause. À vous croire, j'ai plein de qualités. Et c'est vous qui me rendez meilleur. Je ne sais comment vous remercier. J'ai pensé à dresser une liste, mais je risque de laisser certains noms dans l'oubli. Quoi qu'il arrive, je reste votre Jerry, le Jay de ces dames, le gentleman de Cali. Oups, capsi. On vient à la fin de ce audiobook et je tenais particulièrement à remercier Adjan Jorocham, l'artiste, continue à nous régaler autant. Aurore Monda, celle qui la première m'a fait écrire. Edser Emmanuel, l'homme charismatique. Ajar pour Mera Cham, celle avec qui tout devient un grand art. Alima Guyo, Sister from Another Mother. Karim Danyogo, pour tous les bons moments qu'il nous reste à honorer. La petite Djibo, la force tranquille. Mama Minata Jumbo, que dire, je ne trouve pas les mots. Mamdiara Bousso, la paix nous va si bien. Mamdiara Tine, elle ne respire que pour combattre l'injustice. Samantha Tracy, la grande dame au franc-parler. Shadow, l'âme profonde, pour leur contribution à la rédaction de cet ouvrage. J'espère que vous avez aimé l'expérience et on se donne rendez-vous très bientôt pour un nouvel épisode. Je vais finir sur ce dernier texte qui s'appelle « Pourquoi si tôt ?» Une vingtaine de printemps et on le fait déjà. Tu trouves que c'est trop tôt, je ne te démentirai pas. Mais vu que ni toi ni moi ne sommes maîtres du temps, j'ai tenu à considérer les leçons du confinement.
Alors, peu importe le rêve que tu nourris, mais une bonne dose de folie, et maintenant plus que jamais, je veux t'entendre crier, on va le faire. Merci aux plumes qui se sont mêlées à la mienne. Un peu de nous est plus vôtre qu'il n'est mien. Ma biographie n'a pas lieu d'être, vous en apprendrez assez, en feuilletant et en réécoutant cet ouvrage. Il y a un peu de moi à chacune des pages, mais je vous dois quand même ceci. Jerry Gwenaël Azilinan, mais on va dire Gentleman pour faire court.